បាទសូមបងប្អូនជួយ Subscribe My Channel របស់ខ្ញុំផងរួចចុចសញ្ញាកណ្ដឹងនេះដើម្បីទទួលបាននៅវីដេអូថ្មីៗផងដែរជីវិតដែលយើងបានបំពេញបន្ទនេះគឺជាសារៈជីវិតជីវិតដ៏មានន័យជីវិតដ៏ខ្លឹមសារនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាដែលយើងបានដាក់ទានបានរក្សាសិលឈ្មោះថាជាសារៈជីវិតជាជីវិតដែលមានន័យខ្លឹមសារជីវិតដ៏ល្អជីវិតដ៏ផលផង់ជីវិតដ៏ប្រសើរពោលគឺការធ្វើបុណ្យអញ្ចឹងបានអ្នកប្រាជ្ញយើងលោកបានចងក្រងថាជីវិតមានតិចកុំបិចធ្វើបាបថ្នាក់ថ្នមសុខភាពសម្រាប់សាងល្អសន្សំរឿងស្អាតសង្វាតធម៌សឲ្យដូចជាស្គររក្សានៅរូបផ្អែមញាតិញោមក្បាលល្អញាតិញោមឲ្យប្រសើរឲ្យរួចនៅអធិស្ឋានផងញោមថ្ងៃនេះអ្នកខាងសំរោងតោងនោះយឺតម៉ោងអាត្មាពើទេម៉ោង2មកឲ្យអាត្មាទេម៉ោង3នៅសំរោងតោងអញ្ចឹងបានយឺតដំណើរអធិស្ឋានពុទ្ធបរិស័ទផងកុំអីមកតាន់ពើហើយកម្មវិធីបុណ្យនេះញាតិញោមធ្វើឡើងដើម្បីជូនទៅដល់អ្នកម្ដាយបច្ចុប្បន្នប្រមាណហើយញោមប្រមាណ65ឆ្នាំមិនដឹងថាញោមឧបាសិកាឈឹមសុផលពោលគឺអ្នកម្ដាយនឹងគាត់ស្លាប់ទៅនៅពេលណាវេលាណាម៉ោងណាឱកាសណាខែណាឆ្នាំណានោះទេអញ្ចឹងនេះសិតទៅកូនញោមញោមអ្នកធ្វើបុណ្យនឹងប្រមាណអ្នកញោមឯកបកែមកញោម10អ្នកញោមវិសាខាកូន20ចំនួនព្រះពើហើយញោមមានកូនចំនួន10អ្នកនៅឃើញនៅគណោបការៈសេចក្តីល្អរបស់អ្នកម្ដាយហើយបានរចនាជីវិតឲ្យបានបរិសុទ្ធឲ្យបានល្អដោយការធ្វើបុណ្យជីវិតមានតិចកុំបិចធ្វើបាបថ្នាក់ថ្នមសុខភាពសម្រាប់សាងល្អសន្សំរឿងស្អាតទោះបីជាស្គរយកទៅបងក្នុងសម្លក៏នៅតែផ្អែមយកទៅដាក់ទឹកបងជាមួយកាហ្វេក៏ស្គរមានរសជាតិផ្អែមយកទៅដាក់ជាមួយនំក៏នៅតែផ្អែមយ៉ាងណាជីវិតរបស់យើងក៏បីរចនាជីវិតឲ្យផ្អែមដូចជាស្គរផ្អែមនឹងគឺផ្អែមយ៉ាងណាផ្អែមដោយការធ្វើបុណ្យផ្អែមដោយការដាក់ទានផ្អែមដោយការរក្សាសីលផ្អែមដោយការជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណព្រះរតនត្រ័យជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណពុទ្ធគុណពធម៌គុណប្រសង់គុណមាតាបិតាដូចជាកូនចៅនៅក្នុងគណៈពេលនេះដែលបានប្ររពនៅកម្មវិធីបុណ្យនេះជាអ្នកមាននៅសមាទិដ្ឋិសមាទិដ្ឋិនឹងប្រែមកតកាជឿដ៏ត្រឹមត្រូវសមានឹងប្រែថាប្របីទិដ្ឋិប្រែតកាយល់ឃើញយល់ឃើញថាអដ្ឋិមេតាមេដាមានគុណអដ្ឋិបេតាបៃតាមានគុណធ្វើត្បិតតែលោកឪពុកញោមញោមប្រុសស្លាប់ហើយស្លាប់បាត់នៅមេម៉ាយកូន10នាក់នេះជាអ្នកចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាថ្វីត្បិតតែអត់ដំពីលោកឪពុកដែលគាត់ធ្វើមរណកាលទៅក៏ពិតមែនប៉ុន្តែយើងនៅសល់ម្ដាយដែលជាព្រះកន្លងជាព្រះអរហន្តជាព្រះដ៏ពិសេសពិសាលសម្រាប់កូនចៅទាំងឡាយគោរពសម្រាប់កូនចៅទាំងឡាយអ្នកមស្សការសម្រាប់កូនចៅទាំងឡាយប្រតិបត្តិចឹងអ្នកណាដែលធ្វើគុណទៅដល់មាតាបិតាដែលគាត់មានវ័យចាស់ជរាដែលគាត់មានជីវិតរស់នៅនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សរសើរសរសើរថាជាកូនដ៏ប្រសើរជាអនុជាតបុត្របុត្រនឹងមាន3អវជាតបុត្រគឺជាបុត្រខូចបំផុតម៉ែឪទូមានទៅលិចកូនទៅកើតម៉ែឪទូមានកូនឲ្យកូនទៅកើតបែរជាកូនទៅលិចឲ្យទៅត្បូងទៅជើងអត់ស្ដាប់ដំបូងមានឪពុកម្ដាយគេហៅថាអវជាតបុត្រជាបុត្រអាក្រក់ដើរកម្មដើរចាក់ដើរសម្លាប់ធ្វើបងតូចធ្វើបងធំធ្វើឲ្យសង្គមទាំងឡាយគេស្អប់ខ្ពើមបើអាហ្នឹងគេហៅថាជាអវជាតបុត្រជាបុត្រដ៏អាក្រក់បំផុតមួយទៀតអនុជាតបុត្រអនុជាតបុត្រនឹងបើម៉ែឪមានសទ្ធាកូននឹងក៏មានសទ្ធាម៉ែឪមានសិលកូននឹងក៏មានសិលអានឹងហៅថាអនុជាតបុត្ររីឯអតិជាតបុត្រនឹងគឺជាបុត្រដ៏ប្រសើរដឹកនាំម៉ែឪនឹងឲ្យមានសទ្ធាបើម៉ែឪមិនទាន់មានសទ្ធា
con cháu đực nó mẹ đa bày đá ở miền sật thi bà mai ưu ở toàn miền sớ con đực nó mẹ ở miền sật bà cót ở toàn miền ca bồ để trả tiền con nâng đực nó mẹ cót chế bồ để trả tiền bà cót ở toàn miền bánh nhà skol bị bôn ba con tốt bà giáo giá cổ lo so khám áo tế à tệ chia tập bọn nâng cứ đực nó ở miền đa bày đá bàn miền bánh nhà skol con skol tốt bà giáo giá cổ lo so khám áo skol con mẹ đa bày đá lúc ổng bốc đầy cót vơ mẹ ở nạ cao tớ mình đang tập cót tớ cao tì nà à sài tớ lời dạ thà căm căm mù ná vọt đà tây lô cao sát lốc sốt tay bộ bật tớ ta mầm nạch này căm từng ổ ổng nạch này căm chân bàn bộ bốt bộ ông trung ở dân ru nấu khom bùng pinh bôn cổ sol khom đạ tiến khom bà đạ xa sơl mây yên tiên nè mà dịa bôn xâm rách tớ đôi ca thơ tiền ngày nay nhận nhung thơ tiền tức cái hào tiền là mà dạ anh chơi nhiều cái tự do chẳng lại ban mà cho ruộng được không cam vị thi bôn nắng chỉ chờ bị xa nơi phố chân nia há hào thật tiền là mà dạ xây là mà dạ bôn xâm ra cho đôi ca đã xa sơ nhận nhung đã xa sơ pram sơ bầm bay nắng cả ban bôn bôn nắng dân đã xa nơi sơ pram phía vấn đề mà dạ xâm ra cho đôi ca chồng ra người ta phía vấn đề ពុទ្ធបរិស័ទសូត្រនៅពធនៅមសកាបរតនត្រៃនិងសតតមយៈបុណ្យកុសលទាំងអស់សតតមយៈបុណ្យសម្រាប់តដោយការស្ដាប់ញាតិញោមសដាប់ពធបានបុណ្យណេះបានណេះបានអានឹងគេហៅថាសតតមយៈស្ដាប់ពធបានបុណ្យអនុមោទនីមយៈបុណ្យសម្រាប់តដោយការអនុមោទនីសូមអនុមោទនីពិធីបុណ្យបច្ច័យ 4 ចម្រើនបជួន ដាពុស្ដាជូនតដល់អ្នកម្ដាយឈឹមសុផលលោកអើយអនុមោទនីអានឹងបានបុណ្យទេញោមនឹងសតតែបុណ្យទាំងអស់បានបុណ្យទាំងអស់បុណ្យមួយទៀតវយាវចៈមយៈបុណ្យសម្រាប់តដោយការខ្នះខ្នែងក្រៅកតេលនិមន្តព្រះសង្ឃក៏បានបុណ្យរៀបចំភ្ញៀវកិត្តិយសពិសានៅភោជនីយហាក៏បានបុណ្យបុណ្យសម្រាប់តដោយការវយាវចៈ រៀបចំការរៀបចំការភ្ញីប្រតិភពវេលាសតតែបុណ្យកុសលចឹងបានពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យយើងបំពេញនៅបុណ្យកុសលពីព្រោះគ្មានអ្នកណាមួយដែលអាចកំណត់ដឹងថាឪពុកម្ដាយជីដូនជីតាបងប្អូនទាំងឡាយដែលគាត់ធ្វើមរណកាលទៅមិនដឹងតែគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតទីណាអាស្រ័យទៅលើយថាកម្មមើលដោយញោមប្រុសម្នាក់ ចំណងព្រះញោមប្រុសម្នាក់នឹងចំណងព្រះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដោយអំណាចគាត់អត់ធ្វើទៀនគាត់មាននៅលោភៈគាត់ថាធ្វើទៀនធ្វើអីដាក់ទៀនរសាសិលនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគិតតែពីរឿងលោភលួនចង់បាននៅទ្រព្យសម្បត្តិរបស់អ្នកដទៃគិតតែរឿងលោភលួនមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃលោភលួនអត់ធ្វើបុណ្យដើរប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើអនាចារពំសំរុំ ញោមប្រុសម្នាក់នឹងដល់ទៅពេលគាត់ស្លាប់ទៅទៅកើតកំណើតជាប្រែតញាតិញោមញាតិញោមលឺហ៎ញោមគេធ្វើអីនឹងពងធ្វើអីទៅកើតកំណើតជាប្រែតញាតិញោមញោមប្រុសម្នាក់នឹងគាត់ទៅកើតកំណើតប្រែតលំបាក់វេទនីណាលំបាក់វេទនីហើយសម័យថ្ងៃមួយនឹងគាត់ បង្ហាញខ្លួនឲ្យប្របាតអាជាតសត្រូវឃើញពរាជានៅក្នុងក្រុងរាជគ្រឹះពរាជាសួរថាអ្នកឯងជានរណាប្រែតនឹងឆ្លើយថាខ្ញុំជាប្រែតហេតុអ្វីបានជាអ្នកស្លាប់ទៅទៅកើតជាប្រែតលំបាកវេទនីដោយការសោយនៅអាហាររោគអាហារនឹងបានដោយក្តីលំបាក ថាខ្ញុំទៅកើតជាប្រែតដើមហេតុដោយសារតែអត់បានធ្វើបុណ្យដោយសារតែអត់បានដាក់ទៀនខ្ញុំថាមនុស្សយើងស្លាប់ទៅអ្នកមាននៅតែអ្នកមានអត់ដែលអ្នកមានទ្រព្យយ៉ាងណាស្លាប់ទៅនៅតែអ្នកមានធ្វើបុណ្យវាអត់បានបុណ្យប្រយោជន៍អីទេរវល់តែឆ្លក់រោគលុយអញ្ចឹងប្រពន្ធអញ្ចឹងកូនហើយដល់តែពេលខ្ញុំមកចាស់ស្លាប់ទៅមកកើតជាប្រែតលំបាកវេទនាណាលំបាកវេទនា ហើយអ្នកឯងបង្ហាញខ្លួនឲ្យយើងឃើញនឹងតើអ្នកឯងទៅណាញោមប្រុសដែលស្លាប់ទៅទៅកើតជាប្រែតនឹងគាត់និយាយថា
Nhôm đa rô con mình đang tập con rồi bọc nhôm nâng quạt từ nè bị buộc con lụa đây sọc nâng tận đâu ai sọc đầu tay à vòn tay vô à vòn tiện được cô quạt lụa bị sọc muối tận đâu ai sọc mùi ở bụng nâng đa rô con nhiệt nhôm sa ba đấy nhiệt nhôm hay mày mình sáng nhôm gần đấy mày chấn thơm một mày mỏ chấn nhôm hay sọc sa ba tham tế lại xua nhiệt nhôm ấy cùng hội phật bồ đề sanh đang ngồi sầm ran, bờn, ông bốc pe đại quạt sạp từ nâng quạt đào rộp côn nâng nhôm pro mà nẹt nâng đào rộp côn từ cao chiều phải, côn nâng chạy đòn ấy lụa bị sọc muối từ nâu sọc muối quạt lụa tia, bị sọc muối từ nâu sọc mùi, bảy ba a chia ta sạt từ nâng để dây thả, mà nẹt rộp côn rộp bọn nẹt khơi cho nẹt anh bạc nhôm phom, mà nẹt rộp côn pro khơi cho bạc nhôm phom nấu về đại quạt tờ cao chiều prai on miên là ha bo để phô tê nấu ruốc miên sẽ cái đây bỏ màn là vô là ta rốt xin châm bộ buôn rốt xin châm côn ấy chân tức ọt thờ bồn cọt là vô là ta lộp hẹ lộp luôn nâng trọp sầm bát ọt thờ bồn ọt đạ tiên ọt chế đẹp là khăn ông bệnh bút tờ xa xa nà cọt tha thờ bồn bàn bà giáo cháy tư bạch miên bà giáo ọt chế đẹp là khăn ông bộ bút tờ xa xa nà mơ đôi tao tây giờ bìa mấy cọt có tha thơ bôn thử ấy bê đầy con sạp tức bộ bôn nâu ru hình chân con sạp tức tức cao chỉ sát sần nọ nhật nhôm sko lê kế sần nọ ấy kế sần nọ sạp tức cao chỉ chạy nhôm pro tao tây giờ priêm con ọt thơ bôn hay nhôm pro mà nẹ tiết tức thơ ca màu vánh nhật nhôm màu vánh nực bộ bôn bê tức thơ ca nâu chân ai ọt thơ bôn bộ quân anh tê bộ quân anh ấy lâu nực bộ quân khăng nè chạy đòn ấy bộ quân nâng lui từ miền bờ rót mấy ạ tò pê chấm xóm cầm nết bờ đây mau bị thơ ca vĩnh sầm lấp bờ đây nâng chào bạn nhiệt nhóm pê đã hiếm đằng sầm nâng bờ đây nực bộ quân ọt kết rương bồn tiền ọt kết rương bờ rót tận trai bộ quân bờ thô bờ xong pê quạt sầm tới từ cao chiều phù từ cai đầu tiền nâng ạ đời xa xa đai môn nâng xa lắp xa đai bộ buồn tập cao chữ buồn tập cài mơ nhôm prong mà nẹ tiết có miên trọp á có tha thơ bôn thử ấy bạch thơ bôn bạch đạ tiên tê bê đại có xa lắp tức có môn nâng xa lắp có vô trọp tập cọp lơ tập bộ vô trọp tập cọp lơ tập bộ môn nâng có xa lắp nâng có xa đai trọp trọp anh tê trọp anh tê hay bé đại con sập tới từ cao chiều buốt thằn nhiệt nhôm cả viên viên lơ từ bồn đằng từ còn buốt thằn đấy nhôm cao chiều buốt thằn á đời xa tại lộ phe trọp sầm bát trọp chấm bẹ đằng trọp sầm bàn chân bàn môn đằng sập đến cứ dường nực khơi tại rương bồn của sao tai mà giang nực khơi tại rương côn bồn bột và thoa và son đó tập bê nhôm pro mơ mà đó sạch rương quạt đào rô côn pro quạt khơi nhiệt nhôm ơi côn nâng còn phung tay bà rốc nâu cam vị thi bồn côn kê còn phung tay thơ bồn tái kê chô sạch sạp xênh kê ọt đi muôn bà xong màu thế sạch sạp xênh nâng kê ọt rô nẹ miên sân màu ấy thôi mà đá tại dân thơ bồn ở tư cờ xoal tạ đo nẹ sạp tối tạ miên ong tặng lại bầy nhiệt nhôm chăm nát nhiệt nhôm sạch gọt đồng tìm mùi cư dân ai đó nẹ miền sân và kén chún tạo đó nẹ miền sân ông tìm mùi ban đô và xong lục dây lục ta sân pram sân phẩm bay sân đọc trẻ đàm dân chún qua tháo dân ngột tư đo nẹ sân làm à nâng bàn đô nẹ sân làm tìm bí cư dân ngột tư sân nẹ bà dân ọt chăm chú mùa tế ngột tư nhiệt tạ ca năng hào tố xong bộ phụ nhiên tặng lái đo nơi sẽ cái đây sóc mọc ác nằm mô tận nhiên được bôn cổ sọl bảo ọt chăm chú mua nẹ đại xa lạp tế dân ổ tư thà nhiên tăng phạm phí sẵn đàn nhiên tăng phạm phí sẵn đàn nâng cư rô bì lơ bây bì kào bây cả đàn mùi bồ xa mơ tặng nạ xa mơ nâng dân mùi tứ nâu bì lơ dân bây nâu bì kào dân bây cả đàn mùi kì hào nhiên tặng cá tăng phạm phí sẵn đàn dân ổ tư đo nhiên tì bay nhiệt mọc ăn nằm mô tình yên được bôn cổ sòl nâng bàn ảnh đoàn
cho chồng này con quát tờ can sát snap xếng thơ bốn tay ọt nì môn nẹ miền sơ màu tế. Tớ mai ưu ai cực tuôn bài tức nâng bàn tế. Nhiệt nhôm sao gọt đông chơi mớ bàn nế. Ọt bàn tế. Tờ rô con pro tờ cao chữ prai tờ rô khơi nhá. Tái kê cho sát snap xếng. Kê ọt rô nẹ miền sơ màu tờ tuôn tây dạ tiên rồi bọt quát tế. Ở phục nâng khơi nhá con sao bài. Hãy đo tập bê sà bài rì rì chữ phôn bê bà mến sà bài nè. Nếu bê đai sà bài tớ cô nọt ba nụ tư cử xoá tớ ơi. Hơi nẹ tớ tu tiên nâng mần mên chia nẹ miên sơ tớ tiên mần mên chia bà xong. Bê nâng quát mần ai tớ tu ban nợ bài tớ nông chùm nây trây sạch vinh tê. Cô tớ chua bà rì chia bà bát bâm bia xa bà bát à chia tạ sạch trâu nhiệt nhôm. Bà nâng đi mất ôi khờ nh. Thông cùng bí. Xong bây tập tục tất cả miền bài đây. Nhiệt nhôm sạp bàn đấy nhôm. Này nhiệt nhôm Sma tố dương sạp đọc tực mốt. Nhược sạp báo. Có miền bài mà xì đây khăn ông cùng bí nữa. Dương mơ ọt khơi nhé. Bài khúc bài ba sẽ có văn tạc bài. Bài đào xì tục đào xì chìm. Nâng bài miền bật bật gót khăn ông cùng bí lột xâm đầy. Khúc bài ba sẽ có văn tạc bài. Nơi cho robot dân thông mà đa mình anh mơ bài tầng ổn nâng khơi như thế. Chia ạ tí xa mà nà cài ạ tí xa mà nà rút. Miền cài mình bà gót miền. Miền rút mình bà gót đo chạc khô robot dân thông mà đa. Xong bây tầng nước rộng đông chơi cầu miền bài tầy. Dân mơ ổn khơi. Bài ca đầy nâu rút nâng đôi xa tầy lộp bê. Nẹ nà bà cài đào bê đào bao lộp luôn. Trọp xong bát robot nẹ đợt tí. Chào anh ta tự cao chỉ sát bài. Công nào chỉ sát bài đôi xa tại lộp hệ. Mới nhôm bảo mà nẹ nâng pram. Bà ba đã chia ta sẽ trâu tha. Bộc bất mà hà rìa cho dạ thơm à. Nhôm mình ai tự tuôn bài tức nung chùm nây trây sạch bì con bàn tê. Nhôm rô khơn con. Tại con nâng bài chỉ chôn tự can sát sát đồ tì. Nhôm mình ai tự tuôn dôn được bài tức nung chùm nây trây sạch đằng bàn tê. Nhiệt nhôm đơn tế bà rìa chia. Bà bà ạ chia ta sẽ trâu nâng lô cảnh đất. Bà ông nâng có thơ bốn ổ tư cơ xoá tự áo bài nâng. Có bài nâng rùa cho rộng đó cha nâu sẽ kể đây tốt mùi rộng phình. Ổ tư chia bài có cao lăng chia bài tập. Ổ tư chia sầm phút có cao tư chia sầm phút tập. Ổ tư chia xảy ná xảy ná có cao tư chia xảy ná tập. Miên đòn nhôm bọc mà nẹ nâng. Côn khuôn ái nhọt bàn ổ tư tự áo tê. Tái nẹ đọt tấy kể ổ tư tự áo nhôm bọc mà nẹ n ạn nằm mô tình đi. Hay xa thu ớt lưu chứ nhạc sâu gọt đông ní mấy chứ. Ạn nằm mô tình đi. Bồ. Xong xay heo bồ bó ấy mình đừng nhôm bó. Nhiệt nhôm. Nhiệt nhôm. Nhôm bó nâng xa lạp tờ ca chìa bài nâng đau dòng nai nê ca thơ bốn rư kè thơ bát. Mên thơ bốn nê bà thơ bốn mê nơi có tờ ca chìa bài tê. Cót là vô tờ rô xin châm bộ phun. Hơi rô vô rô xin châm côn. Ất kết khuôn anh. Ất kết khuôn anh. Cót thà nẹ miên nâu tờ nẹ miên ạ đáy. Nẹ cro nâu tờ nẹ cro ạ đáy. Thơ bôn thư ấy. Pê đai tờ cao chìa prai tớ tăng miên vô bà đệ xà rây xà đai khuôn. Xà đai nâu tùng vơ đại cót ban bộ prịt. Chân sát lô tàng lai rô mênh bộ prịt tờ tam ẩm nạch này cầm. Đô chìa. Bố thị riêng cổ mà nhật nhóm. Bố thị riêng cổ mà nâng chìa bà riêng chìa. Chìa con rô bó bà riêng chìa bót rô bó bà bát. Ủ tên. Chìa bà riêng chìa bót rô bó bà riêng về sập hẹt khát tì giả. Bà riêng chìa nâng nhật nhóm. Bà ông co sang bà sát. Cao cạn ủ tiệp bà sát. Bà sát nâng sát nâ. Bà sát. Thọ cần đa nở lơ ạ ca nở lơ nụ phía lây. Bà sân chìa co sang bà sát nâng rúi. Bà rìa chìa nâng trong sầm lạp chiêng nâng cháu lọt ơi tờ co sang ngày nà tiệt tê. Vì khai kê đôi bà sát khuôn. Trong sầm lạp chiêng cháu nhiệt nhôm. Bà rìa chìa bà bát bô thị riêng cổ mà. Đò tập bê chiêng nút đâng tùm đâng tha. Bê đại co sang bà sát rúi bà rìa chìa bòm rong nâng sầm lạp. Chiêng nâng co thơ vô chờ nâng mò thơ chìa rụp cột. Rụp cột nâng ách hoa khó bán ọc chán á. Chiêng chờ non bà bốt. Dốc chơ màu thơ chìa cớt á. Đạ bà bôn quát đạ côn quát. Học tờ bây hai mà biên ạ. Dốc chơ nâng thơ chìa rụp cớt ác học bàn. Chiêng chơ mà nẹ nâng đòi xa bà rìa chía. Bòm rong nâng sầm láp.
thà co sang và sát ruồi dân nâng sầm lấp bờ rồng nâng chầu quạt đừng toán thưa dọc chờ nâng thưa chờ rùa cột nâng có khó tơ can này prey hay mà biên nọc bản nhiệt nhau mai pe đại co sang và sát ruồi po thể ri cột má pri chờ bột nâng ni môn và song ni môn và song rùm chờ muôi pre bị khô song miên và bột chia và thiên ni môn mà tiền chân ạ ni môn mà tiền quạt mau can và sát hay đo tập bề nỉ môn bập bốt rùm cho mùi bệp bị khô xong nỉ môn máu đôi chìa kra cầm ra lần chân nhật nhôm khơi nhá nhôm nhôm mênh kra cầm ra lần prôm mênh chân á bố thị riết cầu má kra cầm ra lăng từ lớp bà sàn gót kết nông chất hà bao bà riêng chia chôn cầm ra so dân dân nâng miệng bột bị bố bà riêng chia bố thị riết cầu má miên à kẹ mà hai xếp trong miên bà riêng chả ảo rốt tay ọt miệng bột ấy ọt miệng côn bà ông riêng máu nhiệt nhiều mới bà bút bà ông riêng máu ọt tròn lơ cầm ra nâng tề bị bút quát tăng sẽ cái đây bà thân à thơ bao bà bút tròn cầm ra nâng quát nâng miệng bột nhiệt nhóm sạp bà nâng nhóm quát kết nông chết quát á bà rìa chia kết nông bà rìa chả hạ rà tây rồi bà ông bao bà bút tròn lơ cầm ra rồi bà dân dân nâng miệng bột tại bà ông ọt chọn nhiệt nhiều mới bà ông bị cha ra nà mơ thà bố thị riêng cổ má miên bà kẹ mà hai xây ọt miên bột tê ọt miên tê đòi xa ấy đòi xa tại thơ căm bị triệt mồn căm mồn à vọt đợt tây lâu cầu bà ông ọt chọn cầm ra so nâng tê bố thị riêng cổ má nâng chung ngọt có xua bà thà bà bất bà ông đô chầm ra mấy bàn chia bà ông mình chọn cầm ra rồi bỏ tù lệ bằng công dạng đồ chân này ta mù là hai đây miền rương ở vây bỏ ông ọt chân cầm ra tù lệ bằng công bao bỏ ông chân tới bị bố sạch đây bà thân à nè nà thơ bôn mùi bà bốt tay bàn sạch đây bà thân à nâng xoam tam bầm nông bà thân à bà thân à ấy hạ đôi chữ bàn đôi bầm nông bà thân à bỏ ông ọt chân này bị bố bỏ ông bà mau mơ thờ nè na mà cao chia mà nút mau bị ấy có bệ đăng từng họ nè đôi chị nhôm say mu là hai ấy ban mà cao chia đi mau bị ná bệ sama samput bỏ ông đăng đăng nè na slap tư từ cao chia ấy có bệ đăng bị pru trung ban chợt tô bà ba tạo về chia a sợ vẽ cái dạ về chia đăng sát chợ yết đăng bà đệ son thấy slap tư từ ná có bệ đăng từng họ nhận nhau mai bà bốt bà ông trung xong đây tha mà nê lô bố thị riêng cổ mà bàn chia ta tha cốt mình chôn nơi cổ mà rồi bọc nè nè anh bà thân ai bàn bốt tam bất ta tha cốt đăng thả nè ọt miên bốt thế ọt miên côn thế mà hà riêng ọt miên bà riêng cho bốt lời đòi xa ấy đòi xa tại căm bị chuyển mồn bà ông còn lơ cả tây tạng nị tiên nhiệt nhô mai lơ cả tây tạng nị tiên không ca là tây tạc ca miên mà nụ rộp rồi nè thơ tổng nào ở tờ tam sầm phần rộp rồi nè chạy đoàn ấy ạ cổ xo lấy sầm phần nâng về thầy sầm phần nâng về lệch nhật nhôm vô lấy nhộm em mẹ mình chả lấy nhộm sạ ba nế sầm phần nâng về lệch nụ không cần đào mà ha sầm một mà nụ rộp rồi nè nâu lơ cần đào mà ha sầm một hơi bây nè bà đây bà bốn nè vô thì riêng cậu ma bì chiên môn nâng nâu chia bò rõ bì nè bà đây bà bốn còn quát tờ tao ngà bà tiết kà đà nâng bàn bì nè bà đây bà bốn nhiệt nhau bà tiết kà đà viên đại lực tờ cớ mà nụ krau bì nâng rõ bà rồi nè slap tầng ồ lệch luôn nực nông tức lệch luôn nực nông cảnh đá mà ha sở một quát bàn bà tiết kà đà nâng tứ bà tiết kà đà nâng còn đại tờ đo cò mùi tờ đo cò hai pi nè bà đây phổ bồn còn đang mình đang tập ban ấy bò để phô còn đang có tập bay sạc chờ hai à sạc đang vèo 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 bồn vèo miên sốt nở lơ đào chờ còn đang pi nè bà đây phổ bồn có tự vô sốt sát vô tự ngao bò để phô nhiệt nhôm ấy cái sốt sát đang sốt sát ấy kế bồn sát sốt đang cứ bồn quạt ngao bông san nhiệt nhôm sốt đó, pì nè bà đây bà buồn quạt nâng bị chuyện bốn quạt ngao sốt, vô san vô sốt san nâng từ ngao,
cam rư mình cam nhiệt dưỡng cam đấy chẳng bị chuyện mình bị chuyện môn nâng thua sáng ngào sốt sát từng rùa vô phong sát từ sáng ngào chẳng chuyện đi quát ọt miên cô nê đòi xa tại cam bị chuyện môn thua thư ấy nhiệt dưỡng thua thư ấy sáng ngào phong sát sốt sát phía xa lại bờ rút kia hào sốt bờ rút kia hào sốt nhiệt nhóm sạp bàn đấy chân cam á à sạp nâng viêu bồng rong nâng nhó ba chia ọt ôi kia nhó bàn còn vô từ sáng ngào bị chiên bốn bị bố nơ lơ có ọt miên ở vây bò rịp hồ vô sốt sạp nâng tăng bì bạc thom ở vây rô hô tọt ôi vây cả đá vây mạch châm vây cả đá vây bạch châm vây trong cõi còn nơ lơ có nâng lọ hồ chờ môi phá đây bộ phôn còn nâng đó tập bê sạp bị chiên nâng tứ sau tốc tập cao mà nút tê bà đa mà nút tê bà đa đó tập sát sát bà phôn nây dân bàn mọc chìa côn rộng bò bà rìa chìa bà bát ủ tên bàn mọc chìa côn sát đánh bàn mọc chìa côn sát đánh nâng đôi xa ca thơ bôn mần mên tờ đôi ca thơ bạp tê chân nẹ nà cao mau thả nạc phung phua côn trao tặng lại đại bàn bà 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 thơ cam vị thi bôn nây cư mà nút xa nâng phải giao hào tế rồi mình chỉ tí xả lãnh nây mà nút tặng lại lúc dây lúc ta xả lãnh ná con cháu tặng lại ná đại thơ bó nói ở bốc mặt đáy nhiệt nhôm chôl chất ấy xả lãnh chôl chất ấy nhiệt nhôm chôl chất xả lãnh pinh chất chôl chất mà nút xa nâng phải giao hào tế rồi mình chỉ tí xả lãnh nây mà nút tặng lại ạ mà nút xa nâng phải giao hào tế tí phí rồi mình chỉ tí xả lãnh nây bộ phú ạ mà nút ạ mà nút nâng cứ khám áo tri bày xa nâng có xả lãnh dường đây dường mưu ọt thơn thế tì bay tê và ta ra khăn tê tê và đa tặng lại tam thai ra xa con trao tặng lại na đại đơn con mẹ đa bảy đa tê và đa tam thai ra xa từ na mong na chầm rong chầm ra ơn tại chạy tại chung sốc cả đông rung mà đi nụ khôn ông sống công công cổ xa và có tạo đôi sẽ đầy sốc tê và đa kẻ tam thai ra xa bồ tê và đa kẻ thai ra xa tì buồn nâng cư bạ ra mà mẹ ra na sốc cả tân xạ kênh lô căng ốc bộ bách chẳng tệ bọn tôi bị vơ mẹ ra nạ cao bị chiến đi tứ rồi mình bàn tự cao nực nông than xua tê vào lộ rồi mình chỉ tì xâm rách nơi xâm bát mà nú xâm bát tê và đá xâm bát đỏ chá bôl cử bệnh được biển con cháu tặng lại nà đại đâng con mai âu nhật nhôm bộ bốt nơi dương bộ ông giờ xa tha chia trái cô đã thua thua chia cùng bùl thua chia cùng bùl nâng miên chồng nuôn bay và cà sạch chắc khăn tí kẻ tàn nhu chân đẹp nà miên cắt tàn nhu đừng còn mai ưu nâng cứ chìa thua đô cầm phú nực nông lục nì bệnh phút nây dương bảo ông nâu chìa sầu văn ở xam cái đây bảo ông nâu chìa bột tung cổ ma nể rẹ chi vẹt cổ ma bảo ông nâu chìa bệnh bảo rông mô bô tỷ sát nâu chìa sát tham át bảo ông nâu chìa sát xê bảo ông nâu chìa sát đá ức trung đừng còn mai ưu chìa nếch thơ bôn tờ đo miệt đa bảy đá đại con miên vây cha chở rì chia hai chia bạch chay nôm oi prapot ban tra đơn chia prapot có đau dòng này đây cắt tình nhu cả tạ vệ tì nị đài xong ạ nam mô tình ni.